internasional, kantos ka lowar naghârâ, ponapa jenengan sadhâjâ jhârbâ'âghi tong-sèttong ponapa kabudhâjâ'ân Bhângkalan ka'dinto? Bhâsa. Bhâsa Madhurâ sala sèttong bhâsa sè unik è dhunnya. Ghâdhuwân tello' ondhâghân, èngghi ka'dinto bhâsa enjâ' iyâ, bhâsa èngghi enten, sareng kaè' kalabân wisata. Èngghi ka'dinto wisata alam otabâ wisata religi. Pamekasan. Para rabu sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, dhâri jhâjhârbâ'ân è attas, jhâ' kabudhâjâ'ân Kabupaten Bhângkalan ta' kala sareng Bali otabâ Jogja. Ponapa Bali otabâ Jogja bisa maju? Rahasiyaèpon èngghi ka'dinto. Kabid Pariwisata sareng Kemenpora Serang, Èbhu Maya Rani Wulan adhâbu, bâdâ tello' parkara èngghi ka'dinto. Kapèng sèttong, manossa Bali ajâgâ ongghu ka budhâjâ sareng tradisièpon. Orèng kapèng duwâ' budhâjâ Bali. Budhâjâ Bali jhughân ghâdhuwân bânnya' macem èndhâna kennengngan wisata sè èpèrtè kalabân bhâghus tor saè. Kapèng tello', wisata alam. Alam Bali èkaghânjhâr sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân alam sè sanget bhâghus. Maghârsarè Bali abâli polè. Mètorot bhâdhân kaulâ, Bhângkalan ampon ghâdhuwân sareng panjhennengngan sadhâjâ soddhi ngalastarèyaghi tor ajâgâ kabudhâjâ'ân è Kabupaten Bhângkalan. Bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan kodhu asokkor ghâdhuwân kabudhâjâ'ân sè bânnya' macemma, jhughân èbârissaghi toron-temoron sareng bângaseppo, kalabân pangarep bisa ènèkmadhi sareng generasi salanjutèpon. Manabi bânnè bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, pasèra polè? Para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, cokop saka'dinto pamator bhâdhân kaulâ, manabi bâdâ pamator sè ta' parjhughâ, ta' sondhu' dâ' nyo'on sapora sè tadâ' bâtessa. Abdhina pantona dhimèn, ghi? Pa' Faisol ghânteng adhokaran. Nyarè kolat è dhâjâna. Ngèrèng sadhâjâ padâ ka Bhângkalan kaangghuy ngoladhi budhâjâna. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada penampilan nomor 23. Selanjutnya kami panggil peserta dengan nomor 24. Inilah penampilan peserta dengan nomor 24. Assalamualaikum warahmatullahi. Para bapa', èbhu, sareng para rabu sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Mojhi, ngèrèng areng-sareng mojhi ka ajunan Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ampon aparèng rahmat sareng hidayah. Malar moghâ para rabu sadhâjâ bisa ngaollè kacintaan sareng ridho. Asokkor attas sadhâjâ nè'mat Islam. Asokkor ka ajunan Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ampon aparèng kasempadhân aghi-pangghi tor apol-kompol è ka'dinto tempat sè insyaallah sangat mobarokah. Tor malar moghâ abdhina sareng ajunan sadhâjâ bisa mondhut hikmah è dhunnya kantos è alam akhèrat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Shalawatullahi salamuhu ngèrèng areng-sareng ngatorraghi ka ajunan Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para kerabatèpon, para sahabatèpon, tamaso' bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, moghâ kèngèng syafa'atèpon ila yaumil qiyamah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sadhâjâ rabu sè padâ parjhughâ, koma lancang bhâdhân kaulâ mator cangkolang mongghu ajunan sadhâjâ. Sè ka'dimma abdhi jumenneng è ka'dinto kaangghuy ngèmotaghi bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ dhâlem nyèkabi kabâdâ'ân bhâsa Madhurâ, otamaèpon è Kabupaten Bhângkalan sè sajân arè sajân lontor. Indonesia soghi kalabân budhâjâ. È bhân-sabbhân kennengngan sareng suku bhângsa aghâdhuwân cem-macem budhâjâ lokal sareng budhâjâ tradisional. Akadhi è Madhurâ. Sala sèttong budhâjâ Madhurâ èngghi panèka bhâsa Madhurâ. Para rabu sadhâjâ onèng ka bhâsa Madhurâ? Insya Allah onèng ghi. Bisa napa bhunten abu-dhâbu aghuna'aghi bhâsa Madhurâ manca. Bhâsa Madhurâ è Kabupaten Bhângkalan parlo èpèyara tor malanggheng kaangghuy pagghun maodi' bhâsa Madhurâ panèka. Aponapa mè' saka'dinto? Amarghâ bânnya' na'-kana' ngodâ tor bânnya' bârghâ Madhurâ sè sala kapra dâlem aghuna'aghi bhâsana dhibi'. Kong-langkong mongghu dâ' na'-kana' ngodâ è Kabupaten Bhângkalan. Arabât nasèb bhâsa Madhurâ èngghi panèka kalabân abiyasa'aghi abu-dhâbu aghuna'aghi bhâsa Madhurâ è sakolan sabbhân arè Jum'at. Sopajâ morèd ta' coma onèng bhâsa Indonesia saos. Sè kapèng duwâ', abâdhi konten YouTube. Kaulâ ngatorraghi apresiasi tor mator sakalangkong dâ' Margasarè sè nyèngcèng tanang ghu'-tegghu' sabbhu' ngaghâli bhâsa Madhurâ è Kabupaten Bhângkalan. Bhâsa Madhurâ èngghi Ni'matillah. Wala haula wala quwwata illa billah. Amma ba'du. Hadratul kurama, para alim ulama kaulâ molja'aghi. Para dewan juri sè bâdân kaulâ molja'aghi. Ta' loppa, para hadirin bân hadirat sè bâdân kaulâ molja'aghi jhughân. Ngawalè dhâri sadhâjâna ngèrèng bâdân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ amojhi sokkor ka hadiratèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè ka'dimma Allah ampon aparèng nè'mat sehat, sèngghâ bâdân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ bisa aghi-pangghi è ka'dinto tempat. Sè nomer duwâ'èpon, moghâ lafat, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad," tettep ka salèrana sè agung, Nabiyullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat sè bâdân kaulâ molja'aghi. È dhâlem kasempadhân ka'dinto, bâdân kaulâ abâdhi ngebahas tentang kabudhâjâ'ân sè bâdâ è Kottha Bhângkalan. Kabudhâjâ'ân sè maksod atoran otabâ adat sè manabi èlakonè sareng orèng sèttong, matombu rassa narèma bân patot sareng sè laèn. Ponapa saos kabudhâjâ'ân sè bâdâ è Kottha Bhângkalan? Bânnya', bâdâ kerrabhân sapè, bâdâ ghutong rojhung, tanèyan lanjhâng, bân salaènnèpon. Namong, para hadirin, bâdâ kabudhâjâ'ân sè dhâddhi ten-atènna orèng Madhurâ. Ponapa sè èmaksod? Èngghi ka'dinto budhâjâ otabâ adat manabi nyabis dâ' ka compo'na orèng. Caraèpon sè partama kodhu ngolok salam. "Assalamualaikum, Bapa'." Lah, ma' sobung jâwâbhân. Ngèrèng ngolok salam sè kaduwâ'. "Assalamualaikum, Ibu." Lah, ma' sobung jâwâbhân. Ngèrèng ngolok salam sè katello'. "Assalamualaikum, Bapa', Ibu." Lah, manabi ngolok salam tello kalè sobung jâwâbhân, èyatorè palèman polè. Sè nomer duwâ', manabi èangka'è dhâ'ârân, ta' ngèrèng lèngghi dhimè kalabân dhâbuwân sè saè. Hadirin, moghâ bâdân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ bisa mèyara kabudhâjâ'ân sè bâdâ è Kottha Bhângkalan ka'dinto. Bhângkalan kottha santrè, Bhângkalan bânnya' budhâjâ, maghâr sarèna bisa mèyara. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Demikianlah penampilan peserta dengan nomor 25. Selanjutnya kami panggil peserta dengan nomor 26. Dewan juri yang kami hormati, inilah penampilan peserta dengan nomor 26. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Rama sareng èbhu sè bâdhân kaulâ ta'dhimi, sadhâjâ juri lomba pidato bhâsa Madhurâ sè bâdhân kaulâ amolja'aghi. Sareng sadhâjâ rabu sè bâdhân kaulâ tarèsnaè. Ngèrèng areng-sareng amojhi sokkor ka ajunan Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala sè aparèng rahmat sareng hidayah kantos arè samangkèn abdhina sareng para rabu sadhâjâ bisa aghi-pangghi è papangghiyân ka'dinto è dhâlem kabâdâ'ân sehat wal afiat. Amin, ya rabbal alamin. Sè saterrossèpon, bellas asèèpon, moghâ terrang, atè rekkong dhâddhi tennang, tèngka bhâghus dhâddhi paddhâng. Para rabu sè abdhina amolja'aghi. Indonesia kadhâddhiyân dhâri pan-bârâmpan polo sareng suku bhângsa, bhâsa sareng budhâjâ. Budhâjâ è bhângsa Indonesia panèka bânnya' macemma. Mèlana dhâri ka'dinto èpangaroè sareng adat kabiyasa'an otabâ tradisi kaodi'ân rèn-arèna. Budhâjâ è bhângsa Indonesia panèka bânnya' macemma. Mèlana dhâri ghâpanèka ngèrèng dâ' sadhâjâ ngangodhâdhân ngaonèngè dâ' ka budhâjâ sè bâdâ è bhângsa Indonesia. Otamaèpon dhâri polo asal para rabu sadhâjâ, polo Madhurâ. Budhâjâ è bhângsa Indonesia panèka bânnya', otamana Madhurâ. Budhâjâ è polo Madhurâ aropa'aghi bhâsa, seni, upacara adat, paanabhân, sareng dhâ'ârân sè khas. Sè kapèng sèttong, budhâjâ sè wajib èkaonèngè èngghi panèka bhâsa Madhurâ. Matombu bhâsa Madhurâ panèka parlo èghungghung dhâri sadhâjâna bârghâ Madhurâ. Bânnya' patotor orèng Madhurâ ta' aghuna'aghi bhâsa Madhurâ. Aponapa marghâna, tarètan? Ngangodhâdhân aromasa gengsi, kantos ta' senneng polè aghuna'aghi bhâsa Madhurâ. Ngangodhâdhân jhâman samangkèn lebbi senneng nyapa kancana sareng sapa'an, "Hai, guys!" ètèmbhâng, "Assalamualaikum, tarètan." Ngennes rassana. Jhâ' sampè' bhâsa Madhurâ panèka anyong otabâ èlang è bingkèng arè. Sareng sadhâjâ peserta lomba sè abdhina amolja'aghi. Sè kapèng duwâ', budhâjâ è dhâlem seni. Sala sèttong sè palèng kasohor kantos ka pancanèghârâ sè èsegghut laguwaghi. Sapè buru dhuli buru. Sapè mèngghir dhuli mèngghir. Ngèrèng, pasèra sè onèng lagu panèka? Èngghi lerres, panèka lagu kerrabhân sapè. Bâdâ jhughân upacara rokat tasè' sè kantos samangkèn serrèng èlakonè sareng rèng-orèng majâng è Kecamatan Sapolo. Bâdâ tumpengan, cèthagghâ sapè, sareng embi' sè èlanyowaghi ka tengnga'anna tasè'. Sabbhân taon ampon dhâddhi budhâjâ mongghu rèng-orèng majâng è pasèsèr Sapolo. Sareng sèng ta' kala saèna cem-macemma paanabhân sè bâdâ è Kabupaten Bhângkalan. Bâdâ Pantai Sèrèng Kemonèng, Pantai Rongkang, Pantai Sembilangan, Gua Potè, bân salaènnèpon. Bhângkalan jhughân kalonta kottha sè aghâdhuwi dhâ'ârân sè saè. Bâdâ topa' lada, nasè' serpang, bân rojhâk kambhâng. Para rabu sadhâjâ sè abdhina amolja'aghi. Ngèrèng dâ' sadhâjâ ngangodhâdhân sareng bârghâ Bhângkalan. Molaè dhâri bhâdhân dhibi' sareng ngèrèng ngajhâk orèng laèn. Aponapa ka'dinto kalowarga dhibi', tatangghâ, ca-kanca dhibi' sopajâ maghâli tor malanggheng kabudhâjâ'ân è Bhângkalan. Sopajâ masa depan kabudhâjâ'ân è Bhângkalan ta' èlang mosna asabâb kacècè'an kabudhâjâ'ân-kabudhâjâ'ân manca sèng ta' sorop otabâ ta' cocok sareng adat orèng Madhurâ. Entar ka dâpor ngala' ghulâ. Entar ka somor ara-kora. Sè ka'dinto pamator bhâdhân kaulâ sala lopotta nyo'on sapora. Para rabu sadhâjâ sè abdhina amolja'aghi. Cokop sè ka'dinto pamator dhâri bhâdhân kaulâ. Moghâ sè sakonè' panèka adhâddhiyâghi bânnya' manfaat dâ' panjhennengngan sadhâjâ. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wal hidayah, war ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Demikianlah penampilan peserta dengan nomor 26. Selanjutnya kami panggil peserta dengan nomor 27. Dewan juri yang kami hormati, inilah peserta dengan nomor 27. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuriddin. Wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Sè bhâdhân kaulâ hormati, dewan juri sareng para rabu sè kaulâ sayangi, sè aparèng rahmat bân hidayah ka ajunan sadhâjâ sareng abdhina. Ta' loppa apojhi sokkor ka Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sè otabâ September dhâddhi tradisi kabhângghâ'ân orèng Madhurâ. Karapan sapè dhâddhi sanget menarik kaangghuy ètalètè. Kaangghuy cara, korang lebbina kaulâ nyo'on sapora. Wabillahi taufiq wal hidayah. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Berhubung adzan, break sebentar, nggih, Ibu, Bapak. Terima kasih. Selanjutnya kami panggil peserta dengan berhubung nomor 28 tidak, sampai sekarang ini belum ada yang ngambil, jadi langsung kami panggil nomor 29. Monggo, silakan 29. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sabâdhân kaulâ amolja'aghi Bapak Kepala Dinas Kantor Kebudayaan sareng Pariwisata Kabupaten Bangkalan. Sabâdhân kaulâ amolja'aghi dewan juri sareng ca-kanca sadhâjâ sè katarèsnanè. Para rabu sabâdhân kaulâ amolja'aghi, ngèrèng areng-sareng mojhi sokkor ka hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ampon aparèngè nikmat, rahmat, sareng barokah. Langkong-langkong nikmat kasehadhân saèngghâ bisa aghi pariwisata sareng adat budaya è Kabupaten Bangkalan. Endhâna paanabhân Indonesia ta' coma bisa èsaksèyaghi lèbât paanabhân sareng blerrek alamèpon. Nangèng jhughân bisa lèbât kaanekaragaman budaya sareng tradisi. Bânnya' tradisi sè bisa kita nikmatè mènangka tontonan otabâ mènangka objek wisata. Sala sèttongèpon tradisi sè palèng kalonta dhâri Polo Madhurâ èngghi panèka kerrabhân sapè. Asal muasal tradisi kerrabhân sapè asal dhâri kadhâddhiyân sè tapongkor. È ka'dhimma bâjâ ghâpanèka tana è Madhurâ ta' landhu' bilâ èghuna'aghi kaangghuy acocok tanem. Saèngghâ seorang rabu penyebar agama Islam sareng ulama Songennep, Syekh Ahmad Baidawi, ajunan morokaghi sèttong cara atatanem sè anyar. Èngghi ka'dinto ngawali asaka' sabâ, sè aghuna'aghi nangghâla otabâ sangghâla, sè èambhât duwâ' sapè sabellunèpon atatanem bibit. Nangghâla ka'dinto dhâri perrèng sè èghuna'aghi kaangghuy asaka' tana, otabâ bilâ bâjâna langkong teppa' kasebbhut mènangka alat saka'. Tradisi kerrabhân sapè èngghi panèka perlombaan tengnger sapè kalabân tokang tongko' sè atugas ngandhâliyaghi sapè kalabân aberka' santa' sampè' garis finish. Tokang tongko' kerrabhân sapè nongko' dâ' kalelles sè ècangkè'aghin ka sapè. Teratasan sè biyasana èghuna'aghi kerrabhân sapè biyasana lanjhâng kantos 100 meter. Kerrabhân sapè perlombaan aderajat bagi masyarakat Madhurâ amarghâ marebbhu' Piala Presiden. Sareng jhughân ècatorraghi pesta ra'yat sè palèng kalonta è Madhurâ. Kerrabhân sapè èbâdâ'aghi sataon sakalè, èngghi ka'dinto bulân awal èara' kalèlèng teratasan sè biyasa èano saronèn khas Madhurâ. Perlombaan èbâgi dhâddhi tello' bâgiyân, sè kapèng sèttong bâgiyân nantowaghi kalompo' kala sareng kalompo' mennang. Bâgiyân kaduwâ èngghi ka'dinto bâgiyân kalompo' kala sareng bâgiyân pamongkas. Sè bâgiyân katello' èngghi ka'dinto nantowaghi juwara dhâri kalompo' mennang bân dhi masyarakat Madhurâ. Èara' kalèlèng kerrabhân sapè saronèn khas Madhurâ. Budaya sareng tradisi Indonesia kodhu tettep èjâgâ kalestariyanèpon, Bânnè kaangghuy bhâdhân dhibi' è Nomor terakhir dari penampilan lomba pidato bahasa Madura tingkat SMP. Inilah peserta dengan nomor 30. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Sè molja sadhâjâ juri adduwân pidato, sadhâjâ rabu, seppo, ennom. Tadâ' okara sè palèng eppas sè bisa makèlè okara bhâsa pamator è dâna sareng panjhennengngan sadhâjâ bisa apapangghi è ka'dinto kalabân kabâdâ'ân sè saè. È dâlem lalampa'an adduwân pidato sè èbâdâ'aghi sareng Dinas Kabudhâjâ'ân sareng Pariwisata Kabupaten Bhângkalan. Para bapa' sè bhâghus, contona, tari Madhurâ, pidato Madhurâ, tarian Madhurâ, kerrabhân sapè. Sabrinto' jhughân budhâjâ sè palèng èkasohor è Bhângkalan, èngghi panèka budhâjâ sè palèng bhâghus, kalabân taro sè pajhât èkaterro sareng nyo'on sapora. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah, demikianlah seluruh penampilan peserta dari Lomba Pidato Bahasa Madura tingkat SMP. Sekali lagi, kita beri tepuk tangan yang meriah kepada para peserta Lomba Pidato Bahasa Madura tingkat SMP. Dan perlu kami informasikan bahwa pengumuman pemenang Lomba Pidato Bahasa Madura ini akan kami umumkan nanti setelah Dewan Juri mengadakan rapat. Jadi, mohon ditunggu, mohon kesabarannya. Dan perlu kami informasikan, mohon izin Pak Kadis, bahwa beberapa hari yang lalu, tepatnya tanggal 5 Mei tahun 2023, telah terjadi mutasi, pemerintah Kabupaten Bangkalan telah melaksanakan mutasi pelantikan pejabat pimpinan pratama. Dan Bapak Kadis, Bapak Muhammad Faisal, ditunjuk oleh Bapak Bupati untuk sebagai amanah jabatan yang baru sebagai Kepala Dinas PUPR. Dan pada hari ini, untuk sambutan Kepala Dinas Kebudayaan dan Pariwisata, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Jawab, semoga masuk surga. Lebih meriah lagi ya jawabnya ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, yang jawab semoga besok dapat rezeki yang banyak. Yang saya hormati Bapak Sekretaris Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Kabupaten Bangkalan, Bapak Hendra Gema Dominan. Beliau juga sekaligus sebagai Kabid Kebudayaan Disbudpar Kabupaten Bangkalan, para kasi, kasubag, para kabid, para dewan juri yang saya hormati, para dewan guru pendamping, serta anak-anakku, siswa, siswi SMP se-Kabupaten Bangkalan yang mengikuti lomba pidato. Lomba pidato bahasa Madura dalam rangka program BOP Museum tahun 2023. serta para hadirin yang berbahagia. Dalam kesempatan ini, marilah kita bersyukur karena dalam kesempatan lakukan perjuangan di bulan Ramadan, berpuasa, sehingga kita insya Allah dilebur dosa-dosanya dan mendapatkan pahala yang besar dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga kita dapat bertemu lagi di bulan Ramadan yang akan datang. Amin ya rabbal alamin. Para bapak ibu sekalian, anak-anakku yang saya banggakan, saya menyampaikan terima kasih kepada Bapak Hendra yang sudah melaksanakan kegiatan ini, dan juga kepada para dewan guru, para anak-anakku peserta lomba pidato bahasa Madura. Ini menunjukkan bahwa kita peduli terhadap bahasa Madura. Ini memang salah satu perhatian dari pemerintah Kabupaten Bangkalan, dalam hal ini Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Kabupaten Bangkalan, yang memang harus berkomitmen untuk melestarikan bahasa Madura yang sampai saat ini kira-kira hampir punah. Ini harapannya ke depan, semoga bahasa Madura ini terus dilestarikan. Karena bahasa Madura ini merupakan kebanggaan kita bersama. Kalau Bapak Ibu, anak-anakku nanti ketika sudah melanjutkan sekolah, baik di SMA, di perkuliahan, ini pasti bertemu dengan teman-teman se-Indonesia. Bahasa Madura kita harus tetap, orang Madura. Ketika sampean tidak bisa melestarikan atau tidak fasih dengan bahasa Madura, maka sampean dianggap tidak bisa melestarikan atau bukan orang Madura. Nah, ini sangat baik sekali. Ke depan, harapan kami mudah-mudahan kita terus menunjukkan ciri khas dan identitas kita sebagai orang Madura. Barusan apa yang sudah ditampilkan anak-anakku sangat luar biasa. Namun mungkin anak-anakku ini kurang latihan. Kalau dilihat dari beberapa lomba tahun-tahun kemarin, ini malah lebih baik yang tingkat SD. Yang tingkat SD itu kemasannya sangat luar biasa, bahkan sampai bahasa tubuhnya ini ketika menceritakan dongeng-dongeng rakyat, ketika menceritakan pidato-pidato yang berbahasa Madura, ini sangat luar biasa. Namun saya tadi tidak melihat peserta dari awal. Mungkin ada peserta yang memang luar biasa. Ini harapannya dewan juri bisa menilai dengan objektif. Tidak ada tendensi dari siapa sih, dari pemerintah Kabupaten Bangkalan untuk adik-adikku atau untuk anak-anakku yang bisa melestarikan dan bisa berpidato dengan bahasa Madura. Mungkin itu yang dapat kami sampaikan. Kurang dan lebihnya kami mohon maaf. Mator sakalangkong, nyo'on sapora sè bânnya', sesuai dengan apa yang disampaikan MC barusan. Kami juga sekaligus ini berpamitan. Mungkin acara ini acara terakhir kami di Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Kabupaten Bangkalan. Alhamdulillah, kami begitu banyak melakukan perjuangan agar kebudayaan dan pariwisata di Kabupaten Bangkalan ini berkembang. Kabupaten Bangkalan ini merupakan kabupaten paling ujung, pintu gerbang Madura, sehingga para pengunjung, para orang-orang luar yang mau ke Madura ini harus lewat di Kabupaten Bangkalan. Ini harapannya Kabupaten Bangkalan harus siap dengan segala potensi yang ada, baik potensi budaya maupun potensi pariwisata. Terima kasih. Mohon apabila ada salah khilaf kami, baik secara pribadi maupun secara kedinasan. Mudah-mudahan ke depan Disbudpar maju terus dengan pimpinan yang baru, yaitu Bapak Haji Ahmad Faji, S.H., M.M. Beliau sebelumnya di asisten perekonomian dan pembangunan. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, disampaikan terima kasih ke hadapan yang terhormat Bapak Haji Muhammad Faisal, S.STP., M.M. Dan untuk para peserta, mohon untuk sabar dulu ya, karena dewan juri akan melakukan rapat untuk menentukan siapa pemenang lomba pidato bahasa